ale jest trochę denerwujące w tych kartonikach. Lubią się rozwalać. W tych kuwetkach to na robotę ciężko zabrać, bo się rozsypuje. No to patrz, tu masz taki fajny kuferek z Actiona za jedyne 44 zł. Plastik nie najgorszy. Otwieranie, zamykanie też jest całkiem fajne. Do tego masz naklejeczki, żeby napisać sobie jakie śrubki. Wiadomo, że tego nie zrobisz, bo i tak później to będzie poplątane. Tu masz na bity inne pierdółki. Ta szafeczka ma jeszcze jedną fajną rzecz. Wieszasz sobie, wisi, gdy potrzebujesz, wyciągasz, a gdy potrzebujesz zabrać na robotę, zdejmujesz i zabierasz. Nic się nie wala, nic się nie wysypuje. Naprawdę fajna sprawa. Szkoda, że tylko jedna była. 44 zł. Z mojej strony to tyle. Zaobserwuj po więcej. Pozdro.